Phai di, tini yo bo kaukti sal wo chung Isor ni kautma, jeba samung tang ye tong pho, akhe je thing baihkhouh ye tong pho, akhe samung tang ni raisa ye tong pho no Isor ni kautma no chung srah ang pho chung joto chung khnalai gana. Tini yo chung Isor ni kautma chung sa ye khnalaima khe, Samung boi bsung sungthamma ni kaumkhrouh wo soi yagmo khe, keha khoraha no hamrimo. Abo ni khe Pitor bai Johon sal dainskuh ni Isor no kuare jora mol wo abo kuare nouh wo thannglai ha. Arphuh wo keha achaiphang sning yakoung khoraha no bal ye tuibi yag ha. Bung no brao salboi wo bal ye abo kuare nouh ni groinang dokalam hing yag naima ni samm wo tuibi ye bera ou. Bung aro wo hahsoingnai rao ni thing yo bsa ye lamai na dei hing ye toing mi. Pitor bai Johon no aro wo hahsoing ni ongmo no nuh ye bung bsasa ha. Are ong khe Pitor bai Johon bung no naihoih ye sa ha, Chung no naisagra di. Akhe bung brao no khase khe naisa ha. Brao ni thing yo mungha suh mai na dei hing ye asa mi. Himba Pitor sa ha, Rangzag ruhphai hing ye aini thing yo mungha pho ri yag naima le kroi. Himba aini thing yo tongmo mungha ang nung no ri nai. Nazareth ni Jisu ni mmung bai nung bahcha ye hing di. Akhe bini yakgra byak no rom ye bung sosa ha. Akhe atkasa bini yasku yamuh rao phaing ka ye thanng ha. Are ong khe bung phung khe bahcha ye hingruh thanng ha. Abo ni khe bung brao bai pal abo kuare nouh bsing yo bera ye baihkhouh ye Isor no baju dei baju dei hahsoingnang thanng ha. Being joto bung no hingruh ye Isor no baju ye tongmo no nuh khe, brao groinang dokalam wo bsanaiha hing ye bung no sning ha. Akhe brao bung no tma poto ong thanng ha hing ye lih ongphrunglai ye choung lamai ya ong thanng ha. Arphuh abo khora ong tongmo ni hamri yag naiha Pitor bai Johon no kaoh ya ong tong khe, joto brouh lih ong ye abo brao no nai ni abo Solomon ni barinda bkhaoh bai khaihbronang thanng ha. Arphuh Pitor abo brouh rao no nuh ye brao no bo kau sa ha, O Israel rao, nrao tma ni bo no lih ong yagpai ye ma tong? Tma chini phaing bai akhe chung Isor ni brouh ongmaimo bai bo no hingri mai mi hing ye de lih khe nai ye tong? Abraham, Isak akhe Jakob ni Isor akhe chini mpha rao ni pho Isor se bini bsala Jisu no chumari nang khe ha. Bung no mthoi ni nrao romri ye Pilat ni buskang wo phiouh ni hing yag tong phuh pho, nrao se bung no bkha bera ou. Nrao le brouh ktharha no, brouh kahamha no bkha bera ye brouh búthaihnaiha no se sa ye la ou. Akhe mthangnaiha bagraha no le mthoi ha. Are ong pho Isor le bung no kthoi ni sosaphi ha. Abo ni se chung le sakhi ong tong mi sei. Bo bini mmung bai akhe bini mmung no khathoimo bai se nrao nuh ye simo brouhha no phainang khe yag ha. Akhe Jisu no khathoimo ni deing yo se nrao joto ni buskang wo abo brouhha no bodei srai khe hamri ha. Are ong mi takhu rao, ang si ou, nrao le si yama bai se abo samung no tang ha. Abo dei nrao ni ha tuinai rao pho si yama bai tang mi sei. Isor choungha skang ni ching yo se duari rao ni bkhu dei sasaomo sei. Bini Mesia dugu ma kongnai hingmo le bodei khe se bung abo no tangsouh ha. Are ong mi bkha slái ye saohtoi philsi di, nrao ni pap tongmo rao no kaohmai yag nai. Chubagra ni thing ni bsaoh srari tuisamo phaing souhphaimai na dei. Akhe Isor nrao ni bandra wo thir khemo Mesia, abo Jisu no nrao ni thing yo hoihkhlai mai yag nai. Ake ni duari kthar rao ni mkhu dei Isor sasaomo ruh wo joto poto no kta khepai ya ha le, bung le kchuha wo ma tongnai sei. Mesia sa ou, Kchuther Isor se ang no sungsamo dei, nrao ni bdul ni duari keha sungsa nai. Bung nrao no jeba samo nrao khna khe, abo duari ni kau no khna ya brouh suh le Isor songmo jati ni kaohkhrai ye ma kmoih nai sei. Akhe Samuel ni ching yo yakgu wo phainai jesuh duari rao pho se taoh bo sal rao ni kau no se sakhouh ou. Nrao le abo duari rao ni bsa rao sei. Akhe nrao se pritprit ni mpha houhgra rao bai Isor kau khamo ni bthai no bandra thuhnai rao. Bung Abraham no sa ou, Nini bsa rao ni deing yo ha manang ni joto jati se ham nai. Isor bini bsa no bahchari ye nrao joto no samung hamya ni kaohbi ye nrao no kaham khe ni nrao ni thing yo skang hoih ha. Bo Isor ni kautma chung joto sa ye khnalaimo, chung joto ni sahka wo Isor joto no srabo ri ni ong thou. Amen.